အားလုံးမင်္ဂလာပါခုနစလွှင့်တာဒါပေမဲ့ဘလို့ဖြစ်သွားဆိုတော့တွင်းထားတဲ့နော်ဟိုဗီဒီယိုဖိုင်ကမှားပြီးဖွင့်ပြလိုက်လို့ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်ပြန်ပြီးစမယ်နော်အဲ့တော့ပြောရင်တဲ့အကြောင်းကတော့ဒီညပြောမှာဗမာပြည်နဲ့ပတ်သက်တဲ့ပညာရေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းကိုပြောမှာဖြစ်တယ်ပညာရေးနဲ့ပတ်သက်လို့အကြောင်းကဘာလို့ပြောဖို့လိုလဲဆိုတော့ NUG ရဲ့ပညာရေးဝန်ကြီး Minister of Education နော် Minister of Education နဲ့ Minister of Health ပေါ့လေဒါတော့ဇော်ဝေဆိုးကအခုဩစတြေးလျနိုင်ငံရောက်နေတယ်ရောက်နေတဲ့အခါမှာသူအနေနဲ့စက်တင်ဘာလ14ရက်နေ့မှာဗမာပြည်မှာဖြစ်နေတဲ့ပညာရေးနဲ့ကျန်းမာရေးနော်ကတ်တင်နေတာ crisis ဖြစ်နေတာပေါ့လေအဲ့ဒါအကြောင်း Australian National University မှာစက်တင်ဘာလ14ရက်နေ့ပြောမယ်အဲ့တော့ education နဲ့ health crisis ဖြစ်နေတဲ့အကြောင်းကို Australian National University မှာဒါပါဆိုဝေဆိုးကပြောလိမ့်မယ်အဲ့တော့ဒီကျမ်းမာရေးကတော့ကျွန်တော်ပြောစရာအကြောင်းမရှိဘူး။ဘာကြောင့်ကျွန်တော်ကနော်ဆရာအောင်မဟုတ်ဘူး။ဆရာအောင်မဟုတ်တဲ့အတွက်ကိုနဲ့မဆိုင်တဲ့ကို line မဟုတ်တဲ့ line ပေါ့လေ။အဲ့ဒါတော့ကျွန်တော်ပြောစရာအကြောင်းမရှိဘူး။သို့တော့ပညာရေးတော့ကျွန်တော်ပြောရလိမ့်မယ်။ဘာကြောင့်ပညာရေးကိုပြောရမလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ကလည်းဆရာအခုမှလည်းဆရာဖြစ်တာမဟုတ်ဘူး။ဗမာနိုင်ငံမှာအာသုံးလုံးပင်တန်းကစပြီးတော့ GDI ကျောင်းမှာ second year တက်နေတဲ့ကာလတကယ်ကအာသုံးလုံးပင်တန်းကိုကျွန်တော်တက်ခဲ့တယ်။လပ်ပုတ္တာမြို့နယ်နော်။စာသွားမြောက်ရေးမှာနောက်ပြီးတော့ရန်ကုန်စက်မှုတဲ့ကလေးတက်နေတော့ကာလမှာတွေမှာလည်းပဲနော်ကျူရှင်ပြခဲ့တယ်9တန်း10တန်း9တန်း10တန်းကြီးတိုင်းဝင်ခွင့်အဲ့ဒီကျောင်းသားတွေကိုကျွန်တော်နော်စာသင်ခဲ့တယ်နော်ကျူရှင်စရာဖြစ်ခဲ့တယ်နောက်1990ကနေပြီးတော့နိုင်ငံခြားမှာ Fiji နိုင်ငံမှာ Fiji Institute of Technology မှာ lecturer ကျွန်တော်သွားလုပ်ခဲ့တယ်နောက်ပြီးအခု Australia နိုင်ငံမှာလည်းပဲ New South Wales ရောနော်ဆရာ Australia ကျောင်းတွေမှာရောကျွန်တော်ဆရာလုပ်နေတယ်နော်ဗမာကျောင်းသားတွေလည်းအများကြီးသင်မှုခဲ့မှုတယ်ဗမာကျောင်းသားအပြင်နိုင်ငံတကာကျောင်းသားတွေသင်ခဲ့မှုတယ် United Nation Volunteer အနေနဲ့နော်ဒီ South Pacific ဒေသမှာဒီတောင် Pacific ကကျောင်းသားတွေ New Zealand ကျောင်းသားတွေကိုလည်းကျွန်တော်စာသင်ခဲ့တယ်လက်ရှိလည်းပဲຫນွေဦးတော်လာရေးကာလမှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့စီစဉ်ဥဆောင်နေတဲ့ IQI IB ရဲ့ Education Group အနေနဲ့နော်ဗမာနိုင်ငံမှာရှိတဲ့ကျောင်းသားတွေအတွက် online နဲ့ကျွန်တော်တို့စာသင်နေတယ်မနေ့ကတည်းကကျွန်တော်စာသင်တာနော်ရမလို့ပညာရေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းကတော့ပြောရမယ်။ဘာကြောင့်ပြောရမလဲဆိုတော့ဒီပြောရမှာအလကားသက်သက်မပြောရင်တော့မဟုတ်ဘူးလေ။ဒီခေါင်းစဉ်နဲ့တက်လာပြီးဗမာနိုင်ငံမှာပညာရေးရောကျန်းမာရေးရောအခက်အခဲဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုသူကနေပြီးဩစတြေးလျမှာရှိတဲ့ဘိုးတွေကိုပြောမှာမလို့ကျွန်တော်ကလည်းကြိုပြီးတော့ပြောမှာနော်။ကျွန်တော်ပြောမှာဘာကြောင့်လဲဆိုတော့တယောက်သိတဲ့အတိုင်းပဲဗမာပြည်မှာဘလို့ဖြစ်နေလဲဆိုတော့ဒီဆရာတွေကတ်တင်တာပေါ့လေ။စီရီယန်လောက်ကြဆိုစီရီယန်လောက်ကြတယ်လောက်ကြတဲ့ဆရာတွေကအလုပ်တွေပြုတ်ကြတယ်နော်ဆရာဘွားကနေပြီးစိုက်ကားနေရတယ်လူရှိတာကူလီထားတယ်လူရှိတာပဲနော်ဘဝတွေပြက်ကြတာဆရာတွေလည်းဘဝပြက်တယ်ចောင်းသားတွေကလည်းပဲနော်ဒီຫນွေဥတော်လာရေးအောင်မှចောင်းတက်မယ်ဆိုပြီးတော့စာတင်ကန်းတွေကထွက်လာကြတယ်ထွက်လာတော့ပညာရေးမပြီးမဆုံးနေဖြစ်ကြတယ်နော်ဒီစာတင်ရမယ့်အချိန်တွေမှာတော်လာရေးအတွက်လက်နက်ကင်ပြီးတောတွေကိုသွားနေရတယ်နော်ဒီ PDF တွေအနေနဲ့ GZ တွေအနေနဲ့ကလက်နဲ့မရှိချို့တဲ့မှုများစွာကြုံတွေ့ပြီးအမတန်အခက်အခဲတွေကြုံတွေ့နေရတယ်ဒီလိုကြုံတွေ့နေတဲ့အကြောင်းအရာတွေကဒီနော်NUG ကလူတွေကတော့ဒါစားကားစားကြောင်းလို့ပဲလက်ညှိုးထိုးမှာပဲဒါပေမဲ့ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့အကြောင်းအရာကစားကားစားတွေမကဘူးဒီ NUG ကလည်းပဲဒီပညာရေးပျက်စီးမှုမှာတာဝန်ရှိတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုနော်ကျွန်တော်အနေနဲ့အထောက်အထားနဲ့တကွတိတိကျကျကျွန်တော်ထောက်ပြပြီးပြောမယ်ပြောတဲ့အခါမှာဆိုတော့ဒီဒါကဇော်ဝေဆိုးအနေနဲ့ Australian National University မှာသူကဒီကဘိုးတွေကိုပြောပါဆိုတာအင်္ဂလိပ်လိုပြောမှာပေါ့လေအဲ့တော့ကျွန်တော်ကလည်းကျွန်တော်အခုပြောမဲ့ဗီဒီယိုကိုကျွန်တော်ကအင်္ဂလိပ်လိုတင်ထားတယ်နော်ပထမတစ်ခုဖွင့်လိုက်တော့ဘာဖြစ်သွားလဲဆိုတော့ဒီဗီဒီယိုကမှားပြီးဖွင့်လိုက်ပြီလို့နော်ဒါကြောင့်မလို့ဒီကအခုပြန်ကြည့်ပါနော် NUG Minister of Health and Education will speak out about health and education crisis in Myanmar at Australian University on the 14th of September 2023. He will say about military junta did the military coup in 2021, so both education and health systems in Myanmar have been deteriorating. I am not a doctor, so I will not talk about health systems of Myanmar, but as an educator, I will talk about who contributed such damages done to education system in Myanmar. When Minute Aung Hlaing overthrew NLD government on the 1st of February 2023, the people did not satisfy about. At the first stage, the demonstrations were made peacefully to protest, but such protests
were made more intensified with false hopes by the politicians and those supporters of NLD that within 72 hours, Achupi would come, all government staff including teachers and students have to take part in civil disobedience movement CDM. It was very effective. Almost all students and teachers boycotted the classrooms. Many university students who took part in demonstrations were brutally crushed by military forces, so they had to go to countrysides, border areas controlled by EROS. Social punishments were publicized against those who did not join CDM. Then in April 2021, National Unity Government was formed and Ministry of Education was established. Ministry of Education of NUG was strong because almost all teachers and students believed that NUG would guide the Myanmar people to gain the success over military junta education is important aspect, so Ministry of Education of NUG was supported by many teachers and students including me. CDM movements were urged by Minister of Education interim university committees and interim education boards were organized. Many groups joined MOE of NUG. As CDM teachers faced the crisis on their livings, people donated the money through NUG and through their fundraisers. But in reality, the CDM teachers did not get support. They faced with problems. Many of those did not know whom to contact. My wife used to inform them to contact MOE of NUG to register, but they got nothing support by NUG. Finally, we ourselves transferred some money to those who need the urgent supports. At the beginning, IPEM Education Group worked with MOE NUG, and we ever attended the meeting with Dr. Zorwaiso. See the video. https://youtube.be/z_r2pjxcfls. In this video, my wife talked to Minister about CDMers, but nothing happened. While NUG ministers and their associates were trying to go to third countries by using people-donated money, the education CDMers were in starvation. I will translate the talking with the minister after conclusion. The university students were asked to desert the classrooms, but no alternative plan were guided to them to get the qualifications without attending the universities under military. When the IPEM Education Group tried to organize them to do online education system and award the degrees jointly with some interim university councils, we were blackmailed by MOE of NUG. Our online education system. Problem with MOE NUG records. I will explain the documents after the conclusion. After that, MOE NUG supported CORM for U Group and FOEIM. Both education groups were doing well at the start of Spring Revolution, but after having dealt with MOE NUG, both were disbanded due to data leaks and financial problems. In all cases, the education crisis in Myanmar was not only caused by military junta, but also by MOE of NUG, and the ultimate responsible person will blame military junta by covering their mistakes. Their mistakes were: 1. Misuse of people money to support CDMers instead for them to flee to third countries. 2. Depress the people and organizations who were contributing the education of CDM students because they did not want them overtaken by those people and groups that they felt that their power might had been downgraded. 3. SAC spies penetrated into their inner circles and policy-making groups of MOE NUG. 4. Education minister took part in defense affairs and other things which were not related to education. 5. No effective guidance and plan were created and provided to the people who were still misled by false hopes. In conclusion, Education Minister needs to admit himself that he led the group which contributed the education crisis of Myanmar. So this is my explanation regarding how the education crisis in Myanmar has been organized. Also,
National Unity Government of Myanmar and State Military Council, SAC. They are responsible for that. Because at the beginning of the Spring Revolution, many people donated money to the National Unity Government as well as the Ministry of Education. They believe that those are CDM teachers will be supported with the people money. But instead, they got nothing. In the meantime, no money has been misused by the members of the National Unity Government. In the meantime, they misled the people. Because of if they want the students not to attend the universities and school under the control of the military Junta, they must organize the alternative system. They created their online learning system, but not all people in Myanmar, not all students in Myanmar can access to them. In the meantime, they do not plan, they do not make any effective plan to award the degree to the students who did not attend the universities under the control of the military. So that our education group, we cooperate with the National Unity Government at the beginning of the revolution, and we provide our online learning system. So this is the online learning system I would like to show you. This is education1.h. This one is a link to our ITYSR education group. We are the private, but at the beginning of the revolution, we did ourselves voluntarily to provide the education to the students of the Myanmar. So this is we believe there's a federal union government, inclusive to all the nationalities, as well as a free and fair education system for all the people in Myanmar. So this is our online education learning link. On the learning links, we provide all the education system, all the resources that we cover from the kindergarten to the degree level. But we have been establishing our education system since 2012. But when the revolution happened in Myanmar, we want to contribute our education, our learning system to Myanmar students. But our effort were damaged by the Ministry of Education. So you see that this video, I will show the video. In this video, my wife, she discussed with the Ministry of Education, regarding how the CDMs and teachers were facing the crisis in Myanmar. He was spoke by the National Unity Government, but he got nothing. This is the things you would like to see in that video, okay? And these videos I post to the link, and this just talk about the some of the conversation between the us and the Minister of Education.
she has been also operating the school, small school in Myanmar. During the revolution time, she established the online learning system and teaching the students online, so teaching the English to the students. She is providing the education lessons in English, teaching English lessons. She has been teaching the usage of the English to the Myanmar students. There have been the 300 students are enrolled in the course, but actually only 80 to 90 students get attend because of the internet difficulties. So those difficulties has been submitted to you by how? She has been having the CDM mask, buying the donated money. Previously, she directed them to contact the Ministry of Education of the National Unity Government, but those CDMs teachers didn't get anything, so that she was having them with their own money. We are not an organization. We donate our own money. We do not accept any donation from any other outside people. We ourselves donate them with our own money. She also explained to the CDM that teachers that NUG was very busy, so their needs will be fulfilled by them. But during this time, we were helping them. We support them as much as we can. She talked to the education minister that what difficulty has been faced by the CDM teachers in Myanmar and also we ourselves who are helping them. So we let you know about that. So the Minister of Education responds. For her teaching, as well as collecting the evidence and the documents then. So she asked his assistant, Mr. Junta, to make the communication between the Ministry of Education and us. And also that she advised us to engage with the interim committees to resolve the problem. She recognized our effort and our online learning system, and she also advised us to engage with their office people, office staff,
So this is at a meeting, online meeting, Minister of Education, Dr. Zowiso, talk about the answer to our questions. So this is the things I show you the test information because of at the beginning of the revolution time we cooperate with the Ministry of Education of National Unity Government. So we provide the information what kind of difficulty being faced by the CDM teachers and Minister of Education verbally reply answer that they will have. But over the 2 years, nothing coming. Nothing coming, and those are CDM the teachers, they are not having the destroyed because they don't get any money support from the National Unity Government. And in the meantime, they were depressed by the military council. So that many CDM they had to fled to the Thailand, and they did any job, any labor job they had to do to support themselves. So they could not withstand the situation, so therefore they came out of their CDM. When they came out of the CDM, they were blamed by them as the traitors of the revolution, and some has been even again by those groups. So this is the thing of what happening. So who destroyed the Myanmar education system? Who damaged the livelihood of the CDM, the teachers? Those are Ministry of Education or the National Unity Government who initiate and organize the CDM movements. They are also responsible. So this is the first record. And second record is, you know about this meeting, Minister of Education taught us about how they will help, how they will recognize, how they will assist. But they were issued with this very ugly letters to them. So those letters I will explain about. So this is a letter. So I explain the letter to the English. So I will talk in the Burmese and then I will explain you in the English. Yes, well, the town is January 7, 8, 2022, January 7. A debate for notification. Then issue by me. ပြည်ထောင်စုမြန်မာနိုင်ငံတော်အမျိုးသားညီညွတ်ရေးအစိုးရ Union of Myanmar National Unity Government ပညာရေးဝန်ကြီးဌာန Ministry of Education. So this is the logo of the Myanmar government and as well as the Ministry of Education logo. အသိပေးထုတ်ပြန်ချက် notification. Yes, well, 2022ခုနှစ် January 9, 8, 2022, January 7. Number 8. အမျိုးသားညီညွတ်ရေးအစိုးရပညာရေးဝန်ကြီးဌာနအနေဖြင့်ကြားကာလပညာရေးအစီအစဉ်များအပါအဝင်တက္ကသိုလ်များနှင့်ပတ်သက်သောကိစ္စအဝဝအားဆောင်ရွက်ရာတွင်သက်ဆိုင်ရာတက္ကသိုလ်ကောင်စီများ၏ကိုယ်ပိုင်စီမံအုပ်ချုပ်ခွင့် University Autonomy ကိုအလေးနက်ထားဆောင်ရွက်ရရှိပါသည် I explain to English. National Unity Government Ministry of Education has been implementing the interim education programs and also it has organized the universities autonomy, university council. They emphasize in the university autonomy and so university council. Those university council has to perform all the administrative function and the tasks of the universities in Myanmar. So they have been implementing those targets during the interim time. Money. 2022ခုနှစ် January နိုဝင်ဘာလ29ရက်နေ့တွင် IB and IQI Education Group Facebook စာမျက်နှာ၌ပညာရေးဝန်ကြီးဌာနကစီစဉ်၍ IB and Technological University, the Institution of Professional Engineer Myanmar နှင့် Technological University Interim Administrative Committee များအား Zoom meeting ပြုလုပ်ကြောင်းမန္တလေးနည်းပညာတက္ကသိုလ်နှင့်နည်းပညာတက္ကသိုလ်တန်လျင်နည်းပညာတက္ကသိုလ်ကျောက်ဆည်များမှ
က္ကသိုလ်ကောင်စီများတက်ရောက်ကြောင်းဖော်ပြထားတယ်ကိုတွေ့ရှိရပါပြီတဲ့ So on the November 29 of 2021 they found that IBA IQI Education Group expressed the following facts on their Facebook pages. Ministry of Education under the arrangement of the Ministry of Education, IBA Technological University, the Institution of Professional Engineering Myanmar, and Technological University indirect administrative committees were making this a Zoom meeting. Mandalay Technological University, Stanley Technological University, and Chelsea Technological University, they attended that meeting. So in this case, the Indirect Academic Council of the Bosa Technological University attended a Zoom meeting. Council in Jachaya, Litina Tekdo, Chelsea, Diagonal Council Mala CCD, Council Timan Kanwe, Queen Ayano Sound Getting, Chippy, Yang Council Natia Ketting Machine Pishiamati. So that those are universities are council submit the information. Only Technological University, Indirect Academic Council, arranged a such a Zoom meeting. Across two days are councils, administrators authority, but the other council did not attend the meeting. Number 4. ပညာရေးဝန်ကြီးဌာနအနေဖြင့်အဆိုပါအစည်းအဝေးကိုစီရင်ခဲ့ခြင်းတက်ရောက်ခဲ့ခြင်းမရှိသည့်အပြင်တက္ကသိုလ်ကောင်စီများ၏လုပ်ပိုင်ခွင့်ကိုကျော်လွန်၍ IB ရဲ့ IQI Education Group နဲ့သုံးတရားသဘောတူညီချက်ပြုလုပ်ထားခြင်းလုံးဝမရှိခဲ့ပါ The Ministry of Education did not arrange and attend such a meeting. Ministry of Education did not override the function and task of the Indirect University Council, and they did not make any agreement with IBA IQI Education Group. Number 3. IBA IQI Education Group is a populationများတက္ကသိုလ်ကောင်စီအချင်းချင်းအကြားတက္ကသိုလ်ကောင်စီများနဲ့ဝန်ကြီးဌာနအကြားဘလို့လားအတော်နားလည်မှုလွဲမှားခြင်းများဖြစ်ပေါ်စေသည့်အပြင်ဆက်လက်လှုပ်ဆောင်ကြမည်ပညာရပ်ပိုင်းဆိုင်ရာလုပ်ငန်းများတွင်အဟအသာဖြစ်စေနိုင်သဖြင့် IBA IQI Education Group တာဝန်ရှိသူနှင့်၎င်းအဖွဲ့အစည်းအားပညာရေးဝန်ကြီးဌာန၏အမည်နှင့်တက္ကသိုလ်များ၏လုပ်ပိုင်ခွင့်အပေါ်ကျော်လွန်သောအမည်အလွဲသုံးစားပြုလုပ်သည့်ကိစ္စများလုံးဝမပြုလုပ်ရန်နောက်ဆုံးအချိန်တွင်သတိပေးအပ်ပါသည် So they expect that our IBA IQI Education Group's expressions will create the misunderstanding among the Indirect University Council and also the University Council and the Ministry of Education. So this can damage their future tasks regarding the education and the administration tasks. Therefore, they asked the responsible person of the IBA IQI Education Group not to misuse their name. So this is that's one issue. So this information. So across this information, you can see that the meeting was arranged by the Indirect University Council, Chelsea. So this is they themselves admit that meeting is a legitimate meeting because Indirect University Council, Chelsea is also the member of the under the Ministry of Education or National Unity Government. But we don't know who is belong to which one. The Indirect University Council, which is under the administration of Ministry of Education or National Unity Government, they attend a Zoom meeting with us. Therefore, this meeting is a legitimate meeting. In that meeting, we discuss about how to issue the dry award degree, dry award diploma, because we want the continuation of the education to the Syrian students of the Myanmar. This is our very honest and a very
very honest and very sincere tax provided for the students of the Myanmar, because we don't want the Myanmar students to attend the university under the control of the military junta. But their meeting is a day themselves may understand because of their administration system is disorganized. Nowadays, they do not want the other organization to get a good name. So they will threaten that their power. This is why that they issued such very depressive letter to us. Because of this letter, many students in Myanmar have been disorganized because of before that we raised as our education system. So many the technological university students they who attend our classes by online and some many has been completed their degrees. So that's we want our organization, our education groups and the CDM, the teacher and the students are work together so that we can establish this very sound education system, alternative education system for all the education, all the university students in Myanmar to get the qualification. But Ministry of Education, infected by the spies and the agent of the military council, they then say that defeat us. They then say blame us. So this is their evidence. Now that you can know that the education minister of the NUG came to Australia and we talked at the Australian universities, national university about the education crisis in Myanmar. But he himself discussed this promise to us and this was to us. Instead, he did not have take any responsibility for their steps, mishandling of the case. So that we are this voluntary education group. We did not take any money from the Myanmar students to issue the degree and to complete their education. But our effort has been diminished by the National Unity Government Ministry of Education. So this is information. So during this information, we try to organize the many meeting. We resolve the problem. So on this website, you can see that I send you about their meeting record. But their final meeting records, we did not get their information because of they are made go to the camp made, so that we could not attend. So this is the ones we want to explain about. So this is for our meeting record with the Indian University Council. You know that this meeting, this is the screenshot you see. This is Council Technology University. Those are the one person who are responsible for the Minister of Education. He attend with his Ministry of Education's logo. So you see that the Junta is staff from the Ministry of Education. So that we see that this logo. So we believe that the Ministry of Education or National Unity Government attended that meeting. But it then says refuse to accept that one because of the person who used the logo of the Ministry of Education or NUG. We believe that that person is representing the Ministry of Education of the National Unity Government, so that information we express, but they blame us. So you can know who is right and who is wrong. Very wrong thing has been done by the Ministry of Education of National Unity Government. After that, they also did a mistake because they encouraged the Call for You Education Group. The Call for You Education Group is the many students, CDM student and CDM teacher in Myanmar. They join the Call for You Education Group. They collect a lot of money, money from the Myanmar to provide the online education to the students of the Myanmar. But the Call for You Education Group was many sensitive data. Many sensitive data. Students are address, student name, students are father name, mother name, ID, everything. To the military agent. So that many
of the Council for Youth Education Group member and the teacher were arrested, and Council for Youth Education Group has been finished, has been decided. So this is the Ministry of Education or the National Unity Government has the responsibility for the next matter, but they did not mention about this. After that, FOEIM, Free Online Education Institution of Myanmar, that one is organized by the Kandu. At the beginning of the Spring Revolution, the FOEIM, Free Online Education Institution Myanmar, they could deliver the very wide online lessons to the KG to year 10 level students in Myanmar. After that, the FOEIM was very popular and they were very strong. In this case, the Ministry of Education and NUG, they approach them and work with them. After that, a lot of problems happened because of the money matter. They collected many money from the Myanmar and they converted to the Thai baht, and those monies were given many teachers, salaries, and the online education systems oversight. They use the money. After that, the many allegations that the country who organized the FOEIM, who led the FOEIM, misuse those funds, and the many crises happened after the FOEIM has been damaged. That's why. In both cases, Ministry of Education of the National Unity of Government of Myanmar, they organized and they use those education groups and they collected a lot of people money. But finally, those are education groups which were doing well at the beginning of the revolution were damaged after they worked with the Ministry of Education of the National Unity of Government of Myanmar. This is why that in all the cases, the education crisis in Myanmar was not only caused by the military junta, but also by MOE or NUGM, the ultimate responsible person who is the Minister of Education, who will come to the Australian National University, will explain about the education crisis in Myanmar. He has a responsibility. In all cases, the education crisis in Myanmar was not only caused by the military junta, but also by MOE or NUG, and the ultimate responsible person will blame the ministry junta by covering their mistakes. Their mistakes were, number one, misuse of the people money to support the CDMR instead for them to flee to that country. So that they use their money, people money, not to they do not support the CDMR stuff, but they use those money to flee to that country. They use those money to establish their home in the United States, England, Australia. Number two, express the people and the organization who were contributing the education of CDM students because they did not want them to overtaken. They do not want them overtaken by those people and the groups that they felt that their power might have been downgraded. Number three, State Administrative Council, SAC, penetrated into their inner circles and the policy making the groups of the MOE and UG. Education Minister took part in the defense affairs and other things which were not related to the education. Number five, no effective guidance and plan were created and provided to the people who were still misled by the apostles. This is in conclusion. I would like to conclude that Education Minister needs to admit himself that he led a group which contributed the education crisis of Myanmar. အဲ့ဒါတော့ဘာလဲဆိုတော့ဒီညကျွန်တော်ပြောပြတာဘာလို့ဘိုးလိုပြောရလဲဆိုတော့သူကဘိုးတွေကိုသွားပြောမှာလေဘိုးတွေပြောမယ်ဆိုတော့နော်ပြောတော့ပြောပါပေါ့နော်ဗမာနိုင်ငံကဘလို့ဖြစ်နေလဲနော်ဘလို့ပဲပညာရေးဘယ်လောက်ထိခိုက်တယ်ကျမ်းမာရေးဘယ်လောက်ထိခိုက်ကျမ်းမာရေးကကျွန်တော်ပြောစရာမပြောဘူးလေနော်ဘာလို့ကျွန်တော်ဆရာအောင်မို့တဲ့ကို professional ပတ်သက်တာပဲကျွန်တော်ပြောမယ်လားကျွန်တော်ရဲ့ professional ethics ပဲနော်ကျမ်းမာရေးကဘာဖြစ်ကျွန်တော်ပြောဘူးသူတို့လောက်တာဘယ်သူလောက်တာပါကျွန်တော်ဝေပါဘူးပညာရေးပဲကျွန်တော်ဝေပါနဲ့ဘာကြောင့်ဝေပါနဲ့ကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင်ပါဝင်နဲ့ကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင်ခံစားရတယ်ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်ပြောတာဘာဖြစ်ခဲ့လဲဆိုတော့အဲ့ဒီကိစ္စဒီမှာနော်မြောက်တွေ့တဲ့အတိုင်းပဲနော်ဒီစာတွေအဲ့စာတွေကတကယ်ဖြစ်ခဲ့တဲ့ဟာတွေအစစရင်တော့ဒီ Ministry of Education and NUG နဲ့ကျွန်တော်တို့
IQI IB ရဲ့ education group နဲ့ကျွန်တော်ပူးပေါင်းပြီးတော့လှုပ်ဆောင်ခဲ့တယ်လှုပ်ဆောင်လာလည်းကျွန်တော်တို့ IQI အနေနဲ့ကတော့အခုတော့ဗမာပြည်မှာကျွန်တော်တို့မဖွင့်တော့ဘူးအကုန်လုံးကကျွန်တော်တို့ရုပ်သိမ်းလိုက်ပြီဒီ ministry ရောဒီနော်ဒီစစ်အာဏာသိမ်းပြီးခဲ့တဲ့ဟိုမှာရှိတဲ့ကျောင်းသားတွေအကုန်လုံးကျွန်တော်ကလုံးဝမတင်တော့ဘူးလက်မခံတော့ဘူးနော်အခုအော်စတြေးလျနိုင်ငံကပဲတက်ချင်တဲ့ကျောင်းသားတွေကိုကျွန်တော် online ကနေပြီးတော့ Facebook မှာ live lesson ကို free သင်ပေးတယ်အဲ့ဒီမှာမှနော်တက်ချင်တဲ့ကျောင်းသားတက်ကြဘယ်သူမှဆိုတက်ကြခင်ဗျားတို့သိကြအောင်မလို့ဟုတ်လားနော်ဘာဆိုတာလဲကျွန်တော်သိဖို့မလို့ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ Facebook online ဆိုတာကဘယ်သူမှဆိုကြည့်လို့ရတယ်လေဟုတ်လားကြည့်ကြိုက်တဲ့လူကြည့်ကြတရားတက်ချက်လို့တက်ကြဒါမျိုးကျွန်တော်လုပ်နေတယ်အဲ့ဒါမဲ့ကျွန်တော်တို့ကျောင်းကိုလာပြီးပြီးတဲ့ဘွဲလိုချင်လို့ဘာလို့enroll လုပ်တဲ့ကျောင်းသားဆိုရင်တော့ဗမာပြည်ကကျောင်းသားတွေဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဗမာပြည်တွေကတက်တဲ့ကျောင်းသားဆိုရင်ကျွန်တော်တို့အခမဲ့တင်နေတယ်ဒါကလည်းနော်လာပြီး enroll လုပ်တဲ့ကျောင်းသားမှာဒါပေမဲ့နိုင်ငံသားမှာရှိတဲ့ကျောင်းသားတွေကတော့တို့နိုင်ငံတကာထုံးစံတိုင်းပေါ့လေကျွန်တော်တို့ယူသိရင်ယူတယ်အဲ့လိုလုပ်တယ်ဒါတွေကကျွန်တော်တို့ဘာလုပ်နေလဲဆိုတာကိုကျွန်တော်ပြောတာလူဦးတော်လိုက်အစပဲကာလမှာလည်းပဲကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ Ministry of Education ပူးပေါင်းလုပ်ခဲ့တယ်ကျွန်တော်တို့ပြဿနာအစအဆုံးတက်တယ်တခြားအဖွဲ့တွေကပြဿနာတက်တယ်ဆိုတာနောက်မှကျွန်တော်တို့အစအဆုံးပြဿနာတက်တယ်ဘယ်လိုတက်တယ်လဲဆိုတော့အဲ့ဒီမှာ Technological University ကကျောင်းသားတွေကကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်နဲ့ engineer ပဲ IB ကကျွန်တော် engineer group နော်ကျွန်တော် group လည်းကျွန်တော်ဖွဲ့ထားတယ်နော်ကျွန်တော်အော်စတြေးလျမှာလည်းမှတ်ပုံတင်ထားတယ်ကျွန်တော်တို့နော်အသေးဖွဲ့ရအရင်ကတော့မြန်မာနိုင်ငံ engineer council နဲ့ကျွန်တော်အပြိုင်နော်အာခံဖို့ကျွန်တော်ဖွင့်ခဲ့တယ်ပဲလက်ရှိလည်းကျွန်တော်တို့အနေနဲ့က IFES ကိုခေါ်တဲ့ International Federation of Engineering Education Society မှာကျွန်တော် member အနေနဲ့ပါဝင်နေတယ်အော်စတြေးလျမှာရောမှတ်ပုံတင်ထားတယ်အဲ့လိုမှတ်ပုံတင်ထားပြီးကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ကနိုင်ငံတကာမှာစင်ကာပူတို့တူရကီတို့မှာလည်းကျွန်တော်တို့ကျောင်းခွဲတွေဖွဲ့စည်းပြီးဆောင်ရွက်နေတယ်အဲ့ဒီလိုလုပ်နေတဲ့နော်ဘွဲဒီဂရီကိုဗမာပြည်မှာ CDM တက်ခဲ့တဲ့နော် Technological University ကျောင်းသားတွေကိုပေးဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့ကနော်စီစဉ်တဲ့အခါမှာစစရင်တော့ဒီ TU တွေကကျောင်းသားတွေအများကြီးကျွန်တော်တို့ enroll လုပ်ကြတယ်နော် enroll လုပ်ကြတော့အဲ့ဒီကမှကျွန်တော်တို့ meeting နဲ့လုပ်ခဲ့တယ်အဲ့ဒီ meeting ခင်ဗျားတို့မြင်တဲ့အတိုင်းပဲနော်အဲ့ဒီ meeting မှာဒေါက်တာဇော်ဝေဆိုးနဲ့ကျွန်တော်တို့နော်စကားပြောခဲ့တဲ့ meeting မှာကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ CDM မှာရှိတဲ့ဆရာတွေဘလို့အခက်အခဲရှိတယ်ဆိုတာကျွန်တော်တို့တင်ပြခဲ့တယ်သူ့အနေနဲ့သူတို့ရုံးခွဲနဲ့ပူပေါင်းလုပ်ပါဆိုပြောခဲ့တယ်အဲ့ဒီတခါပဲပြီးနောက်မှဘယ်သူမှလည်းမလာဘူးအဲ့ဒီလုပ်ထားတဲ့ CDM ဆရာတွေတယောက်မှပတ်စံမရဘူးရတဲ့ပတ်စံကျွန်တော်တို့ပဲနော်ကျွန်တော်တို့လောကကနေကိုယ့်အကူလှူလိုက်တဲ့ပတ်စံပဲဒါပဲရှိတယ်ပေးနိုင်တဲ့လူကိုကျွန်တော်ပေးတယ်မပေးနိုင်တဲ့လူကမတတ်နိုင်ဘူးဒါပဲလေအဲ့ဒါပေါ့အဲ့တော့ရှင်းပြောရရင်တော့ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ဆိုရင်ဒီလိုအလူခံပြီးတော့လည်းဒီလောင်ငွေကိုပေးနေတာမဟုတ်ဘူးသူများပတ်စံယူပြီးတော့လည်းပေးနေတာမဟုတ်ဘူးကိုယ်တတ်နိုင်ရှိတဲ့ဟာနဲ့ကိုပေးတာဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ CDN လောက်ကြတယ်ဆိုတော့ဆရာတွေအများကြီးဒုက္ခရောက်ကြတယ်တို့တို့မှစားကြမိနေကြမိဘာမှမပြီးဒုက္ခတွေရောက်တယ်ရောက်တဲ့အခါမှာရောက်တဲ့လူတွေကိုနော်အစကကျွန်တော်မိမကနေပြီးတော့ NUG ကိုဆက်သွယ်ပါလို့ပြောတယ်သွားဆက်သွယ်တဲ့တပြားမှမရဘူးမရတော့သူတို့ဒုက္ခတွေကကိုယ့်စီရောက်လာတယ်အဲ့ဒါဖြစ်တဲ့အကြောင်းကိုကျွန်တော်တို့ကဒီ meeting မှာနော်ကျွန်တော်စကားပြောခဲ့တယ်ဆိုတာဒီဒေါ်ဝေဆိုဘာပြောတယ်ဆိုတာလေဒီ meeting မှာခင်ဗျားတို့မြင်ပြီးတိုင်းပဲဒါကိုကျွန်တော်ကနော်ဒီအင်္ဂလိပ်လိုကနေအင်္ဂလိပ်လိုပြန်တာဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ဘိုးတွေကသိအောင်ကျွန်တော်ပြန်တာအဲ့လိုလုပ်တိုင်းနော်ဒါပေမဲ့ရှင်းပြောရရင်တော့သူ့အနေနဲ့ minister တယောက်အနေနဲ့ဖြေရှင်းရမှာကိုသူ့ရုံးဘွဲကိုပြောတယ်အဲ့ဒီရုံးဘွဲကဘယ်တော့မှလည်းဖြေရှင်းတာမဟုတ်ဘူးတစ်ခါမှလည်းမလာဘူးနော်နောက်တစ်ခါကျတော့ကျွန်တော်တို့ဘာလို့ဖြစ်လဲဆိုတော့ဒီ TU ကောင်ဆယ်တွေနဲ့ကျွန်တော်ပူးပေါင်းပြီးတော့ joint degree တွေကျွန်တော်ပေးဖို့လုပ်တဲ့အခါမှာလည်းဘာကြောင့်ပေးဖို့လုပ်လဲဆိုတော့ TU ကောင်ဆယ်တွေကလည်းသူတို့ CDN လုပ်ထားတဲ့ကျောင်းသားတွေနဲ့ဆက်ဆက်မှုရှိတယ်ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ကတော့ဒီလိုနိုင်ငံတကာနဲ့ဆက်ဆက်ထားတဲ့စင်ကာပူတို့ဘာကနော်ခရက်ဒစ်ပေးထားတဲ့ကျွန်တော်ဘွဲကိုပေးဖို့လုပ်တဲ့အခါမှာအဲ့ဒီမှာပြဿနာတက်တာပဲတက်တဲ့အခါမှာခင်ဗျားတို့မြင်တဲ့အတိုင်းပဲအဲ့ဒီ meeting မှာနော်ကြောက်ဆယ် TU ကဆရာလည်းလာတယ်နောက်ပြီးတခြားကျောင်းနေရဆရာကြီးလည်းလာသေးတယ်ခုနပြောတဲ့ရန်ကုန်တို့တန်လင်းတို့အဲ့ရဆရာကြီးလည်းလာတယ်သူတို့ကကျောင်းကိုနော်သူတို့ကျောင်းကိုကိုစားပြုတဲ့အနေနဲ့ကမပြောတာသူတို့နော်ဘယ်ကျောင်းอ่ะဆိုတာကျွန်တော်သိတယ်နော်ပြောတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ကတော့ဒီကျောင်းနဲ့ဒီတင်ငင်ရဆရာလာတယ်ဆိုရင်ဒါတန်ငင်ကျောင်းရဆရာလို့ပဲကျွန်တော်ယူဆတယ်လေဟုတ်လားဘယ် University Council မှာဘယ်သူပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်သိကိုဆရာအကြောင်းသိမှမသိတာကျွန်တော်တို့ကအော်စတြေးလျမှာနေတာကျောက်ဆယ် TU ကသူတို့ကျောင်းကစီစဉ်တယ်အဲ့ဒီခါမှာခုနပြောတဲ့ Ministry of Education logo နဲ့လည်းသူတို့စီကစတာတယောက်လာတယ်ခင်ဗျာခုနကျွန်တော်ပြောတဲ့အထက်မှာမြင်ပြီးပြီလေဟုတ်လားအဲ့ဒီ screenshot မှာယူထားတဲ့ဟာကဗီဒီယိုလည်းကျွန်တော်ရှိတယ်နော်ဒါပေမဲ့ဗီဒီယိုတော့ကျွန်တော်ဖွင့်မပြတော့ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ဖွင့်ပြရင်နော်ဟိုဒုက္ခရောက်ပြီးပြေးရမယ့်လူတွေရှိတယ်လေဒါကြောင့်ကျွန်တော်ဖွင့်မပြဘူးဒါပေမဲ့ screenshot ယူထားတဲ့အခါမှာခင်ဗျာမြင်ရတာပါလဲဆိုတော့ဒီ MOE NUG ရဲ့ logo နဲ့လည်းတက်တဲ့လူလည်းရှိတယ်အဲ့တော့ဒီလူတယောက်က
MOE NUG ရဲ့ logo သုံးတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ Australia မှာရှိတဲ့လူကဒီလူကနော် Ministry of Education ကကိုစားပြုလို့လည်းကျွန်တော်ကဒါယူဆမှာပဲလေဟုတ်လားခင်ဗျာကျွန်တော်နေရာဝင်ကြည့်လိုက်ခင်ဗျာဘယ်လူကဒီ Ministry of Education ကိုစားပြုလဲမပြီးပဲကျွန်တော်ဘယ်လိုသိမလဲနော်ကျွန်တော်က outside အပြင် organization သူတို့ဖြစ်တဲ့ပြဿနာတွေအကုန်လုံးကထိုးချပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကအဲ့လိုနော်အဲ့ဒီစာမျိုးထုတ်တာအဲ့ဒါမျိုးထုတ်တယ်ဆိုတော့ဘာဖြစ်သွားလဲဆိုတော့ဒီတက္ကသိုလ်ကျောင်းသားတွေနဲ့ပူးပေါင်းပြီးကျွန်တော်တို့လုပ်ရတဲ့အစီအစဉ်တွေကနော်ရပ်သွားတယ်အဲ့ဒီခါမှာကျောင်းသားအများစုကဘာလို့မှမသိဘူးဆက်ဖြစ်သွားတယ်နော်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ခင်ဗျားတို့သိတဲ့အတိုင်းပဲလေခင်ဗျားတို့ဗမာတွေကလည်းဟုတ်မဟုတ်လို့မလို့ဒီ MOE NUG မှာ NUG ခင်ဗျားတို့ကငါတို့ဆိုငါတို့ဆရာအခုတည်းခင်ဗျားတို့ဖြစ်နေသုံးမယ်ဘာမှမလုပ်တဲ့လူတွေခင်ဗျားတို့ကစိုးလို့နေသုံးမယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီကျောင်းသားတွေအနေနဲ့ကကျွန်တော်တို့စီမှာနော်လုပ်လို့စီစဉ်ပေးလို့ကျောင်းပြီးသွားတဲ့ကျောင်းသားတွေစင်ကာပူတွေသွားတဲ့ကျောင်းသားတွေကအများကြီးရှိသေးတယ်ဒါကိုလည်းပဲအများစုကတော့ဒါမသိဘူးဒီကျောင်းဒီအဖွဲ့အစည်းက MOE NUG တဲ့ပြဿနာဖြစ်တယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီချိန်မှာဖေးပေါ်ကတက်ပြီးတော့ကလော်ဆဲတဲ့ဟာတွေကအများကြီးတက်ဆဲတာကျွန်တော်တို့နေတိုင်းပဲကိုယ့်ပတ်စံနဲ့ကိုကနော်ဟို support လုပ်ရသေးတယ်ကိုယ့်ပညာနဲ့အလကားပေးရတယ်ပြီးကိုယ်လည်းအဆဲခံရတယ်ဒါမျိုးကျွန်တော်တို့ကြုံရတာဒါမျိုးကြုံတာကျွန်တော်တို့မကဘူးနော်အခုဖြစ်တဲ့ခင်ဗျားတို့သိတဲ့ပါ model တယောက်နော်ဒီလက်နဲ့လုပ်တယ်ဆိုပြီးတော့ဖွဲ့ပြေးနေရတယ်ဘယ်သူဆိုတော့နာမည်ကျွန်တော်မပြောဘူးလေ model တယောက်နာမည်ကြီး model တယောက်လက်နဲ့လုပ်တယ်ဆိုပြီးတော့ထွက်ပြေးနေရတယ်ဒီလိုလူမျိုးတွေကနော်ဒီလိုလွတ်ပြောက်အောင်လဲသူတို့မလုပ်ဘာမှမလုပ်တဲ့လူတွေကဒီရောက်လာအောင်သူတို့လုပ်တာပဲသူတို့ရဲ့နီးစပ်တဲ့လူတွေကိုထွက်နိုင်အောင်သူတို့လုပ်တယ်တကယ်တမ်းတော်လာရင်မှထိထိရောက်လုပ်နေတဲ့လူတွေဘယ်သူမှနော်ထွက်လို့မရအောင်သူတို့လုပ်တာမျိုးဒါမျိုးတွေထိုးချတာမျိုးတွေလုပ်တယ်ဗျအဲ့လိုထိုးချတာမျိုးကိုကျွန်တော်တို့ကစပြောနော်ကြုံတွေ့ရတာကကျွန်တော်တို့ IUIB ရဲ့ Education Group အနေနဲ့ကြုံရတာနော်ဒါကအဲ့လိုကျွန်တော်တို့ကြုံတဲ့အချိန်က2021 January မှာကြုံရတယ်ဆိုတာဒီအချိန်ကခင်ဗျားတို့ဒီ MOE NUG တို့ NUG အမတန်ခစ်ကောင်းနေတဲ့အချိန်တို့အမတန်ပါဝါတက်နေတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်တို့ကြုံရတာပိုဆိုးတယ်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့နေတိုင်းအသက်လို့ကျွန်တော်တို့ဆဲခါဒါမျိုးတွေကိုဒီ Ministry of Education အများကိုလုပ်ခဲ့တယ်နော်လို့တော့ထားပါတော့လေကျွန်တော်တို့တစ်ဖွဲ့တည်းဖြစ်တယ်ဆိုရင်တော့ဒါကျွန်တော်တို့မှားရင်လည်းမှားပါပေါ့နော်ခင်ဗျားတို့တော့လည်းဘာထပ်ဖြစ်တယ်လဲကောင်းပေါ် Education Group ဆိုပြီးလုပ်လိုက်တယ်သူကသူအစတွေကကောင်းဖို့ education ကနေပြီးတော့သူကတပိုင်းလမ်းနေတော့ဘာမှခက်ခဲပြဿနာမရှိဘူးဒီ MOE NUG လည်းပေါင်းလိုက်ရော data တွေ leak ဖြစ်တယ်တတိလုံးမှာရှိတဲ့ကျောင်းသားတွေအများကြီး enroll လုပ်ကြတဲ့ကျောင်းသားတွေ data တွေပေါက်တယ်တချို့ဆိုဖမ်းနော် zone နဲ့တက်နေရင်ဒါနဲ့လာဖမ်းသွားတာတွေရှိတယ်ဒါမျိုးဖြစ်တော့ကောင်းဖို့ education မရှိတော့ဘူးလေကျွန်တော်မြင်တဲ့အတိုင်းပဲနောက်ဘာဖြစ်လဲ FOE IN ဆိုပြီးလာတယ်FOE IN ရတဲ့သူ့ဟာသူအစတည်းကစပြီးတော့တင်နေသုံးကာလကဘာပြဿနာမရှိဘူးဒါပေမဲ့ MOE NUG နဲ့လည်းပူးပေါင်းလိုက်ရောပြဿနာမျိုးစုံဖြစ်လာတယ်နော်အလူငွေတွေကိုတပြည်လုံးမှာရှိတဲ့ပြည်သူတွေစီကနေပြီးအလူငွေတွေကောက်ခံတဲ့အလူငွေတွေထိုင်းဘတ်တွေပြောင်းတယ်နောက်ဆုံးတော့ပြဿနာတက်လာကအဲ့ဒီခေါင်းဆောင်လုပ်တဲ့လူကဒီငွေတွေကိုအလွဲသုံးစားလုပ်တဲ့ဟာမျိုးတွေဝိုင်းတိုင်တဲ့ဟာမျိုးတွေဒါမျိုးတွေကြုံတယ်လေအဲ့တော့သူတို့ကစီစစ်တယ်ဒါတွေရှောက်လုပ်တယ်ပြီးလဲပြောဘာဖြစ်သွားလဲအခု FOE ရရင်မရှိတော့ဘူးအဲ့တော့ဘယ်လိုခင်ဗျားတို့တွေးရလဲနော်ကိုယ့်အကိုလုံနေတဲ့အဖွဲ့အစည်းရပြည်သူတွေအတွက်ပြည်သူသားသမီးတွေအတွက်ကိုယ့်အကိုတင်ကြားပေးနေတော့ကတော့ဘာပြဿနာမှမရှိဘဲနဲ့ဒီ MOE NUG တို့ NUG လည်းပေါင်းရောပြဿနာမျိုးစုံတက်တာပဲခဏကျွန်တော်တို့ကြုံရတယ်ဗျဒီလိုလည်းသွားပေါင်းတယ်လက်တက်တွေပေါ်ထားတယ်ဆိုတာဟာမျိုးသူတို့နော်သတင်းပေါက်တယ်နော်အဖမ်းခံရတယ်နော်ဘယ်သူတွေပြဿနာတက်တယ်နိုင်ငံခြားဆိုရတွေကဒီလူကနေပြီးလက်နေတွေပေးနေပါတယ်ဆိုပြီးတော့ထောင်တာပြုတဲ့သတင်းတွေရတယ်အမတန်ကိုကိုယ့်အကိုစီးစေးနော်ဟိုInnerမှာပဲသိတဲ့သတင်းတွေသိတဲ့တိလိုက်တဲ့သတင်းတွေအကုန်လုံးကရန်သူလက်ထဲကိုရောက်တာမျိုးတွေရှိတယ်နိုင်ငံခြားဆိုရလက်ထဲကိုရောက်တာမျိုးတွေရှိတယ်အဲ့ဒီမှာလုတ်တဲ့လူတွေအကုန်လုံးကထွက်ပြေးရတာမျိုးတွေရှိတယ်ဒါမျိုးဖြစ်အောင်လားဒီ NUG တဲ့ဟာလုတ်နေတယ်တော့အဲ့တော့ NUG ကလုတ်တဲ့ခါမှာတခြားလုတ်တာတွေမပြောတော့ဘူးပညာရေးကိစ္စမှာဘယ်လိုတွေလုတ်တယ်ဆိုတာကအခုညကျွန်တော်ပြင်ပြတဲ့ခင်ဗျားတို့နော်ကြားပြီးပြီပဲနော်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ခုနကကျွန်တော်အင်္ဂလိပ်လိုပြောတဲ့ဟာတွေကိုပဲကျွန်တော်အခုပြန်ပြီးတော့ပြောနေတာလေနော်တကယ်သူတို့အနေနဲ့သူတို့ခုံရဖို့အတွက် CDN လောက်ခိုင်းတယ်နော် CDN တွေလောက်ခိုင်းတယ်လောက်တဲ့အခါမှာ CDN လောက်ကြတဲ့ဆရာတွေအတွက်ခက်ခဲတွေရှိတာကိုမဖြေရှင်းမိဘူးပြည်သူစီကကောက်ခဲ့တဲ့ငွေတွေအကုန်လုံးကိုသူတို့နိုင်ငံခြားမှာနော်အခြေချဖို့ထိုင်းကိုထွက်ပြေးဖို့အမေရိကသွားဖို့ဘဲဆောင်မှာဇိမ်နဲ့နေဖို့ဒါတွေသုံးတယ်
ဒီလိုတော့အလွဲသုံးစားလို့တော့ CDN ဆရာတွေအကုန်လုံးဘွားတွေပြက်တယ်ဘွားတွေပြက်ပြီးတော့ချို့ဆိုထိုင်းမှာပဲသွားပြီးရလို့ကူလီလို့ရတဲ့ဟာမျိုးတွေရှိတယ်ချို့လည်းအဖမ်းခံလာသေတာတွေအများကြီးလည်းရှိတယ်ဒါမျိုးတွေကိုဘဝပြက်အောင်တို့လုပ်ခဲ့ပြီးနော်ဆရာတွေကို CDN လောက်ကြဆိုပြီးတော့သူတို့เนี่ยလှုပ်ဆော်ပြီးတော့ဘဝပြက်အောင်လုပ်တဲ့ပြင်ကျောင်းသားတွေကိုလည်းလမ်းပြောင်းတို့လုပ်တယ်အဲ့လိုလမ်းပြောင်းအောင်လုပ်တဲ့ဘဝပြက်အောင်လုပ်တဲ့လူတွေကလမ်းပြောင်းတဲ့ကျောင်းသားတွေကိုလမ်းနော်ကျွန်တော်တို့ကပြန်ပြီးလမ်းဖွင့်ပေးဖို့လုပ်တာမျိုးတွေကြတော့သူတို့ရဲ့အတိုင်းဝိုင်းတွေဒါမျိုးတွေနဲ့တော့နော်ချိုးဖက်လိုက်တယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့သူတို့ရဲ့အာဏာနဲ့သူတို့ရဲ့ပါဝါကိုသူတို့ခုံထုတ်မှာဆိုလို့ဒီအဖွဲ့တစ်ဖွဲ့ကနာမည်ကြီးလာတယ်နော်ဟိုဟာဖြစ်လာတယ်ဆိုရင်သူတို့ရဲ့အာဏာကိုနော်ဖိခိုက်ပါဆိုလို့သူတို့နေရာမရမှာဆိုလို့ဒီခွက်ပြောက်ခုံလူတဲ့ပြဿနာကဒီနိုင်ငံရေးသမားတွေကအမတန်ကိုနော်သူတို့ကဆွဲနေတဲ့ပြဿနာတွေတော်လိုင်းရဲ့အဖွဲ့တစ်ခုကနော်တကယ်ပြည်သူထောက်ခံမှုရလာတယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီတော်လိုင်းရဲ့ခေါင်းဆောင်ကိုထိုးချဖို့လုပ်တယ်ပညာရေးအဖွဲ့အစည်းတစ်ခုကပြည်သူကနေထောက်ခံမှုရလာဆိုဒီအဖွဲ့ကတိတ်ပြီးနာမည်မကြီးဝအောင်သူတို့ကထိုးချတာလို့ပဲဒီလိုထိုးချဖျက်ဆီးတာမျိုးကိုလုပ်နေတာဒီလိုထိုးချဖျက်ဆီးဖို့လုပ်တဲ့ဒီအဖွဲ့အစည်းကပဲဗမာနိုင်ငံမှာရှိတဲ့နော်ဗမာနိုင်ငံမှာပညာရေးအခက်အခဲရှိပါပြီပညာရေးကတ်တင်နေပါပြီကျမ်းမာရေးကတ်တင်နေပါပြီဆိုပြီးတော့အော်ဆွေရမှာလာပြီးတော့လည်းထပ်ပြောပဲဘာရွေချက်နဲ့ပြောမှာလဲနော်ဗမာပြည်မှာရှိတဲ့အခက်အခဲတွေကိုပြပြီးတော့ပဲထပ်ပြီးခွဲခောက်ဖို့လုပ်နေဦးမှာလားနော်အော်ဆီယန်တွေကိုတွားပြီးတော့ထပ်လေဦးမှာလားဒါကျွန်တော်ပြောနေတာဘယ်လိုကအကြုံဖြစ်ခဲ့လဲစစ်အာဏာသိမ်းလို့နော်ဖြစ်တာကတပိုင်းထို့တူဒီအာဏာသိမ်းလို့ဖြစ်လာတဲ့နော်တော်လာရေးမှာပြည်သူသားသမီးတွေပညာရဖို့အတွက်ပြည်သူတော်လာရေးကိုအောင်မြင်မဲ့ဝိုင်းလုပ်တဲ့လူတို့ထိုးချတာမျိုးလုပ်တာမျိုးအထူးသဖြင့်ပညာရေးမှာဒီလိုပြည်သူနော်ဆရာတွေအလုပ်ပြုတ်အောင်ဖြစ်တာမျိုးတွေပြည်သူသားသမီးတွေကပညာရေးကိုပြက်စီးအောင်လုပ်တာမျိုးတွေဟာဒီ Ministry of Education နဲ့ NUG ရဲ့ခင်ဗျားတို့တာဝန်ရှိတယ်။ဘာကြောင့်လဲခင်ဗျားတို့အနေနဲ့ CDN လုပ်ကြလို့ပြောတယ်။လုပ်တဲ့ဆရာတွေကိုခင်ဗျားတို့မထောက်ပံ့ဘူး။နော်။ကျောင်းသားတွေကိုကျောင်းမတက်လို့ပြောတယ်။ဒီကျောင်းသားတွေကို alternative education system နဲ့မလုပ်ပေးဘူး။ခင်ဗျားတို့လုပ်တယ်ဆိုတဲ့ဒီ online learning system နဲ့ဘာမှထိရောက်တာတွေမဟုတ်ဘူး။နော်။ထိရောက်တာတွေမဟုတ်ဘူး။တကယ်ခင်ဗျားတို့ကစီစဉ်ပြီးဘွဲတစ်ခုပေးတာမျိုးလည်းမရှိဘူး။အခုတော့ကျောင်းနေရာစီစဉ်ပြီးဘာညာ Spring University က enroll လုပ်တယ်ပြုတယ်လို့ပြောနေတာပဲဒါပေမဲ့ဘလို့ပုံစံတင်ပြီးဘလို့လုပ်မှာလဲဒါမျိုးတွေပေါ့လေဘာမှเนาะအများစုရှိတဲ့ကျောင်းသားတွေအကုန်လုံးကတကယ်တမ်းကိုဗမာပြည်မှာเนาะအများကြီးပညာပြည့်စည်ရတဲ့ကျောင်းသားတွေချို့ကျောင်းသားတွေစိတ်လွန်ပြီးကျောင်းမတက်နိုင်တဲ့ကျောင်းသားတွေဖြစ်တာမျိုးတွေကိုတိုင်းမျိုးဖြက်စီးနေခြင်းသည်စစ်အာဏာပိုင်ဖြစ်တဲ့စစ်ကောင်စီအပြင်ဒီ NUG လည်းတာဝန်ရှိတယ်အဲ့တော့တာဝန်ရှိတဲ့ဒီ Minister of Education ကအချက်ကင်းမဲ့ဆိုတာပဲအော်စတြေးလျနိုင်ငံလာမယ်လာပြီးအော်စတြေးလျတက္ကသိုလ်မှာ14နော်စက်တင်ဘာမှာသွားပြီးတော့အချက်မရှိစပြီးတော့ထပ်ပြောဦးမယ်။ရောက်တော့သူအချက်မရှိပြောမဲ့အကြောင်းအရာတွေကဒီမှာရှိတဲ့နော်ဒီအော်စတြေးလျနေအပါအဝင်ကမ္ဘာလူထုလို့သိအောင်ကျွန်တော်အင်္ဂလိပ်လိုရေးပြီးတော့နော်ဒါတင်ပြတာဖြစ်တယ်။ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့ကျွန်တော်ပြောတဲ့ဟာမဟုတ်ဘူးဆိုရင်ကြိုက်တဲ့ချိန်လာရှင်းလို့ရခင်ဗျားတို့ NUG ပြည် Minister Education ပြည်ကျွန်တော်တို့ပို့ဆိုတင်လိုက်တင်ပြီးနော်ကျောင်းပြေလောင်ရှင်းဒါပဲကျွန်တော်ကတော့ရှင်းပြောပြီးသားကျွန်တော်အခုနေ့နော်တယောက်ကတင်တော့နော်တင်ပြတာဗောလေဒီ Facebook မှာ comment ပေးတာကြောက်နော်ဒီ profile လောက်လုပ်တဲ့တယောက်ကအခုပြောမယ် Facebook မှာပြောတဲ့အကြောင်းအရာတွေကိုတဲ့ဒီဝန်ကြီးအော်ဆွေရနိုင်ငံရောက်နေတုံးနဲ့တွားတွေ့ပြီးမပြောချင်ဘူးလားတဲ့သူ့ကိုကျွန်တော်ကတွားတွေ့ရမှာလားဗျနော်ရသီတာဘောကဘာလဲဆိုတော့ဒီတွားတွေ့ပြီးညှိနှိုင်းရဆိုပြီးတော့လဲကျွန်တော်ကလုပ်ပါလဲမဟုတ်ဘူးတိုင်ညှိနှိုင်းနဲ့လုပ်တယ်ပြုတ်တယ်ကလည်းအခွင့်အရေးယူပြီးတော့ဗဇက်ပိတ်တာမျိုးတည်းလားလုပ်ပါမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်တို့ကရှင်းပြောရရင်ကျွန်တော်ကလင်နာအစဆရာလုံးအကုန်လုံးလုပ်ဘူးတယ်နော်ပြောလာပြီးပြီကျွန်တော်ကမှန်တာပဲလုပ်မယ်မှားတဲ့ဟာကျွန်တော်မလုပ်ပါမဟုတ်ဘူးဘာကြောင့်လဲဒီတော်လိုင်းဝင်တာခုံလို့ခြင်းနဲ့ဝင်နေတာမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်အလှလည်းမခံဘူးခံကြလည်းမလို့ဘူးကိုယ်လုံအားပဲနော်ကိုယ်လုံအားနဲ့လုပ်တဲ့ဟာပဲငွေပဲကျွန်တော်ယုံကြည်တယ်ဒါပဲတောက်ထုတ်လုပ်သွားမှာပဲအဲ့တော့ကျွန်တော်အခုတင်ပြတာမှန်တာပဲကျွန်တော်ပြောမယ်နော်ဘာမှ negotiation တွေ discussion တွေဘာတွေညှိတိုင်းတာလာလုပ်တယ်ခင်ဗျားတို့ကြာညှိကြပါကြည့်ဒီလူတယောက်ပေးလိုက်လို့ကလည်းပတ်စံပေးလိုက်လို့ဘလောက်ကဗဇက်ပိတ်တာနေရာပေးလိုက်လို့နော်အခွင့်အရေးပေးလိုက်လို့ခင်ဗျားတို့ဗမာပြည်မှာသုံးနေတဲ့နိုင်ငံရေးသမားတွေညစ်ပတ်တဲ့အကျင့်တွေလာပြီးသုံးဝင်နေတယ်နော်ဒါမျိုးကျွန်တော်လုပ်မှာမဟုတ်ဘူးအခုတင်ပြတာပါလဲဆိုတော့ဗမာပြည်မှာဘလို့ကြောက်မလို့ဒီပညာရေးအခက်အခဲ crisis ဖြစ်တယ်လေဒီဖြစ်တဲ့ crisis ကဘယ်သူမှတာဝန်ရှိတယ်လေစစ်ကောင်စီကိုပဲလက်ညှိုးထိုးပြီးတော့ပဲသူတို့ကနေသူတော်ကောင်းအောင်စောင့်မနေနဲ့ဗမာပြည်မှာရှိတဲ့ကျောင်းသားတွေရဲ့ပညာရေးအခက်အခဲနဲ့ crisis ဖြစ်ခြင်းသည်စစ်ကောင်စီတွေမကဘူးဒီ NUG MOE Ministry of Education မှာ
ခင်ဗျားတို့ကတာဝန်ရှိတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုကျွန်တော်အထောက်အထားနဲ့တကွာဒီညတင်ပြရင်းနဲ့ညီကုန်းချုပ်ပါတယ်ဒီတော့ညတော့ပြောတဲ့အကြောင်းကလည်းဗမာလိုလည်းမကဘူးအင်္ဂလိပ်လိုပါကျွန်တော်တင်ပြထားတယ်ဘာကြောင့်လဲနိုင်ငံတကာမှာရှိတဲ့ပညာရှင်တွေဆရာတွေအကုန်လုံးသိအောင်ကျွန်တော်တင်ပြတာဖြစ်တဲ့ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုဒီညတော့လိုက်မှာကျွန်တော်တင်ပြရင်းနဲ့အဆုံးသတ်ပါလေကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျာ